lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh maiv sienx Ziouv nyei, aengx caux jienv sienx Ziouv nyei yietc zungv yiem mv norm baamh gen nyei mbuo mienh, dongh hiuv duqv mienh waac wuov deix, tov meih mbuo buatc yie cuotv naaiv gorngv ih zanc mv deix waac naaiv, longc noic nyei, mv duqv gaengh bungx daic, tov muangx dangh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex nyei hnoi taux aqv. Nyungc-nyungc waaic nyei jauv cuotv camv jienv faaux. Ging-Sou naaiv fiev daaih duqv 2000 lengh hnyangx, mv baac ih zanc cuotv nyei jauv naaic doix jienv Ging-Sou mingh aqv. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac nor doix nzengc aqv. Wuov nyungc, maaih deix maiv hiuv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo gorngv, O, waaic nyei jauv naaic daaih maaih nyei lorqc. Taux waaic nyei hnoi ninh daaih waaic aqv. Mv baac yie mbuox meih, mienh muoz, nyungc-nyungc naaiv ninh cuotv naaic, ninh cuotv daaih naaic, ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo haiz liuz, mbuo yaac sienx gorngv za'gengh waaic nyei jauv cuotv aqv. Waaic nyei jauv cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei hnoi taux aqv. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux nor? Meih oix zuqc zoux nyei se zaah mangc gaax meih ganh. Zaah mangc gaax meih ganh nyei maengc naaiv, taux setv mueiz nyei hnoi naaiv, meih mingh haaix diuh jauv? Meih sienx jienv nyei mienh meih oix zuqc zaah mangc gaax meih nyei ndorm muonz nyei ziangh maengc naaiv se puix duqv Ging-Sou nyei waac nyei fai, puix duqv Tin-Hungh dorh meih mingh tin-dorngh nyei fai? Oix zuqc zaah mangc. Se gorngv meih haiz maaih dorngx yiem meih nyei ziangh maengc naaic maiv gaengh puix duqv Ziouv nor, njungh deix goiv hnyouv. Yie se yietc dauh zuiz-mienh. Yie se yietc dauh mienh waaic mienh jiex daaih nyei ziangh hoc, za'gengh waaic haic. Mv gaengh sienx Tin-Hungh yaac waaic. Sienx liuz Tin-Hungh yaac za'gengh waaic, zoux ziex nyungc naaic mv zeiz zoux nyei jauv. Ging-Sou gorngv heuc mv duqv zoux nyei jauv yie yaac zoux. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh aengx bun yie kuv ziangh hoc. Ninh aengx bun ziangh hoc yie tiuv yie nyei ziangh maengc. Yie gengh laengz zingh gau. Laengz zingh Tin-Hungh se weic haaix nyungc? Weic zuqc se gorngv hnangv yie mv duqv Tin-Hungh aengx guangc nzunc zuiz bun yie, mv duqv Tin-Hungh aengx bun ziangh hoc yie tiuv nor, yie daic naaic yie mv duqv mingh tin-dorngh. Mv baac yie laengz zingh Ziouv. Ziouv hnyouv ndaauv bun ziangh hoc yie tiuv nyei ziangh maengc. Ih zanc yie longc nzengc nyei qaqv, cong-mengh banh zeic, oix gan longx Ziouv, oix gan horpc Ziouv, dongh Ging-Sou gorngv heuc mv dungx zoux nyei. Yie za'gengh longc nzengc nyei qaqv, yie yaac tov Ziouv dorh jienv bun yie maiv zuqc zoux dongh wuov doix-dekc Ging-Sou nyei waac wuov deix. Hnangv naaic, mienh muoz aah, zaah mangc dangh meih ganh nyei ziangh maengc. Yie gorngv naaiv, da'yietv yie oix gorngv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Meih za'gengh oix zuqc zaah mangc meih hnamv daaih meih zoux nyei jauv, meih lungh ndorm-zinh nziouv muonz meih nyei ziangh maengc naaiv, meih zoux nyei nyungc-nyungc naaiv, meih hnamv daaih Ziouv Yesu Giduc zoux nyei fai? Dongh meih zoux nyei jauv naaic, meih hnamv daaih Yesu Giduc caux jienv meih zoux fih hnangv nyei fai? Dongh meih mingh mv diuh jauv, meih hnamv daaih Yesu Giduc gan jienv meih mingh nyei fai? Se gorngv meih hnamv daaih Ziouv mv caux meih mingh nor, meih oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc, dimv mangc liuz, meih oix zuqc daux gaux tov Ziouv dorh jienv meih. Ih zanc mv gitv lungh ndiev naaiv norm ziangh hoc, muoz-doic aah, yie gorngv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv maaih qaqv gunv duqv mbuo ganh aqv. Mbuo kungx mingh zoux dongh wuov Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx zoux nyei. Mbuo zoux jienv mingh, jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh. Waaic nyei jauv mv baac mbuo daaih yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv ndo nyei naaic, mbuo hiuv duqv maiv horpc, mbuo maiv oix zoux, mv baac mbuo corc zoux jienv mingh. Baulo gorngv, dongh yie oix zoux nyei maiv haih zoux, mv baac daaux nzuonx mingh zoux dongh wuov maiv horpc zuqc zoux nyei. se weic zuqc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz wuov norm zuiz, wuov dauh zuiz hoic jienv yie zoux. Janx-Meigaa waac ninh gorngv self control, gunv meih ganh. Self control, meih oix zuqc gunv meih ganh nyei ziangh maengc. Longc qaqv nyei borngz. Meih hiuv duqv mv horpc zoux nyei jauv mv duqv zoux. Mbuo mv maaih qaqv gunv duqv mbuo ganh naaic weic haaix nyungc? Mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, mv maaih Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz tengx mbuo. Mv maaih naaic Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo, liuz mbuo cingx daaih maiv haih hingh dongh wuov mbuo buatc mv horpc mv baac zoux jienv mingh wuov norm eix leiz wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc nyiemc faix bun Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, bun ninh dorh, bun ninh gunv. Singx Lingh bieqc daaih gunv jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih maaih qaqv hingh jiex dongh wuov maiv horpc zoux nyei. Ih zanc mv gitv lungh ndiev, Saadaan za'gengh maaih za'eix nyei ninh mv baac ninh daaih zorqv dongh nyei mbuo nyei qaqv dongh haih gunv duqv mbuo wuov norm qaqv wuov naaic ninh daaih zorqv cuotv mingh. Ninh dorh ga'naaiv daaih nduov mbuo. Jiez gorn naaic ninh dorh ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv daaih nduov mbuo. Liuz mv zuqc hnoi naaiv mbuo koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun naaic Saadaan hiuang ormh dauh maaih qangx bieqc daaih zorqv naaic norm qaqv cuotv mingh, dongh haih gunv duqv mbuo ganh, haih tengx duqv mbuo ganh, haih yiem horpc wuov norm qaqv wuov, Saadaan zorqv cuotv mingh. Mv zuqc hnoi naaiv mbuo mv maaih norm qaqv mi'aqv. Mbuo mv maaih norm qaqv gunv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, nyiemc faix bun Ziouv aengx da'nqaang nzuonx daaih, tov zuiz, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, tov ninh gunv jienv mbuo nyei ziangh maengc, tov Singx Lingh bieqc daaih gunv jienv tengx jienv mbuo, mbuo cingx daaih aengx maaih qaqv hingh jiex. Se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv joux waac naaiv, oix zuqc longx-longx zaah mangc yaac oix zuqc longx-longx hnamv mangc gaax, meih se zeiz puix duqv dongh mv joux waac gorngv nyei naaic dauh mienh fai? Meih se zeiz dongh naaic dauh mienh fai? Yie mbuox meih, meih sienx liuz Yesu, mv baac meih nyei maengc mv tiuv, meih daaih yietc seix daaih dongh wuov dauh mienh. Ging-Sou gorngv heuc mv duqv zoux nyei jauv meih zoux jienv mingh. Naaic meih daaih mv gaengh sienx, naaic daaih mv gaengh duqv njoux. Mbuo maaih zoux dorngc nyei. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo maaih zoux dorngc nyei. Mv baac mv dungx kungx mangc jienv norm zuiz zoux jienv mingh, yaac gorngv mv dorngc, yaac haiz mv dorngc. Mv zeiz aqv. Mbuo zuqc tiuv. Mbuo hiuv duqv dorngc nyei dorngx naaic da'gengh dorngc. Mbuo gorngv nyei joux-joux waac caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei ziangh maengc naaiv, Tin-Hungh ninh fiev nzoih, ninh bun fin-mienh daaih zorqv m'deix jauv-louc fiev nzoih nzengc. Meih gorngv nyei joux-joux waac, meih gorngv nyei kuv waac, fai meih gorngv waaic nyei waac, meih zioux nyei waac, meih gorngv doqc nyei waac, meih mangc mienh mv faaux mueic nyei eix leiz, caux meih zoux waaic nyei jauv, fin-mienh naaic ninh daaih fiev nzoih nzengc, ninh daaih yienx nzoih nzengc meih deix, meih nyei ziangh maengc zoux nyei gong. Naaic mv zeiz yie gorngv. Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, mouz dauh mienh gorngv nyei henh waac taux setv mueiz nyei hnoi ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Janx-Meigaa waac ninh gorngv, Every idle word that you speak, you hold accountable. Meih zoux nyei gong, meih zoux nyei sic, m'nziex baamh mienh mangc ga'nyiec buatc meih naaic yietc dauh kuv mienh longx gau, buatc meih yaac zoux Tin-Hungh nyei gong kouv, buatc meih yaac sienx duqv longx. Mv baac yiem meih nyei gu'nyuoz naaic, laih hopv gau, sa'lai gau, zinc gau, gengh se haac dangv gau. Baamh mienh mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac mv dungx nzauh oc. Tin-Hungh buatc meih nyei oc. Meih laaic duqv gorngv meih bingx duqv mbueiz haic. Mv dungx hnamv gorngv meih bingx duqv mbueiz baamh mienh, meih bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Meih nyei hnyouv naaic laih hlopv ndongc haaix, sa'lai ndongc haaix, zinc ndongc haaix, haac dangv ndongc haaix, Tin-Hungh buatc nzengc. Fin-mienh aamx jienv nyei, fin-mienh yienx jienv naaic deix yiem meih hnyouv gu'nyuoz deix laih hopv nyei jauv nyei. Meih cing-nzengc, meih zoux longx nyei jauv, Tin-Hungh yaac siou jienv zuov taux wuov hnoi ninh bun zingh nyeic meih. Muoz-doic aah, cin-maanc maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx zoux maux. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, mbuo hiuv liuz zien leiz aqv, mbuo corc aengx ceng-hlo, aengx zoux maux. Mbuo benx Saadaan mienv nyei hungh mi'aqv. Lucifer, mienv nyei hungh naaic, weic laaix ceng-hlo zoux maux. zuqc ndortv. Taux setv mueiz nyei hnoi ninh mingh zuqc yiem, zuqc njiec douz-koiv mingh yiem se weic laaix ceng-hlo zoux maux. Hnangv naaic, yie oix mbuox mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh muoz, maaih deix mienh njaaux gorngv, mbuo gorngv setv mueiz nyei hnoi naaic daaih yiem loz-hnoi daaih gorngv jienv daaih taux ih zanc naaiv lorqc. Hnangv naaic gorngv, gorngv daaih bun dongh wuov sienx fim mau nyei mienh za'naaic buatc mv maaih eix leiz mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv nyei jauv naaiv, Ging-Sou nyei waac naaic buatc mv maaih eix leiz mi'aqv. Mv baac yie mbuox meih, Ging-Sou nyei waac naaic maaih eix leiz longx gau, meih ganh m'zing mbuov mangc mv buatc. Mv zeiz mv norm m'zing mbuov lorqc, meih nyei hnyouv m'zing mbuov mingh mangc mv buatc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac joux-joux naaic maaih eix leiz longx haic, za'gengh cuotv ei jienv cuotv daaih aqv. Ih zanc nyungc-nyungc naaiv ninh ei jienv cuotv jienv mingh aqv. Baengc tongx nyei jauv hlo jienv faaux. Muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc India deic-bung mv maaih dorngx bun baengc mienh bueix aqv. Buangv nzengc mi'aqv. Ndie-sai biauv haaix ndau buangv nzengc, mv maaih dorngx bun mienh bueix. Ndie yaac mv maaih bun baengc mienh nyanc aqv. Mbuo hiuv duqv India deic-bung naaic, haaix norm deic-bung yaac maaih baamz zuiz nyei. Mv baac India deic-bung naaic mbuo mangc laaix mbuo zaangc wuov deix ga'naaiv, zaangc naang, zaangc norqc, zaangc ziex nyungc, mbuo longx-longx mangc maah. Zaangc la'hopv nyei ga'naaiv, zaangc la'guaih waac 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 wuov m'jangc dorn m'sieqv dorn nyei sin daaih an nzoih zaangc. Zaangc lomc zaangc nyei saeng-kuv, zaangc ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, zaangc wuov ndiev koiv-ndiev nyei ga'naaiv. Haaix nyungc ninh mbuo zaangc nzengc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim, yaac oix zuqc sienx longx, yaac za'gengh oix zuqc zoux horpc. Mbuo ganh mv maaih qaqv zoux horpc, mv baac tov Tin-Hungh dox Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei ziangh maengc tengx jienv mbuo haih zoux duqv horpc. Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoux duqv horpc. Se gorngv mbuo muangx mienh gorngv yietc joux waac daaih liuz, mbuo nanv jienv joux waac zoux gorn-ndoqv, gorngv mbuo duqv njoux liuz cuotv mingh haaix nyungc yaac zoux nzengc naaic, mv zeiz oc. Zoux mv duqv oc. Weic zuqc mienh gorngv naaiv joux waac ninh gorngv da'faanh meih nyei nzuih nyiemc Ziouv, meih nyei hnyouv sienx Ziouv liuz, meih duqv njoux aqv lorqc. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Ziouv liuz, meih nyei hnyouv yaac za'gengh sienx Ziouv nor, hnangv nor naaic meih oix zuqc buatc Ging-Sou gorngv nyei waac zeiz. Meih oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou gorngv nyei waac haaix nyungc mv horpc zuqc zoux nyei za'gengh mv zoux mv zeiz. Meih gorngv longc nzuih nyiemc liuz, longc hnyouv sienx liuz aeqv, meih haaix nyungc waaic yaac baac meih zoux duqv nzengc aqv. Setv mueiz nyei hnoi naaic meih nyei wuonh mbaeqv daaih duqv mingh tin-dorngh nyei naaic, dorngc go gau mv fungc aqv. Za'gengh dorngc. Haaix dauh njaaux naaic nyungc leiz naaic ninh benx jaav wuov nyei zunh douc sai, jaav fin-saeng. Maaih deix mienh gorngv, O, Tin-Hungh nyei en, Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, njoux mv gaengh duqv meih wuov nyungc. Se gorngv hnangv meih gorngv nor, Yesu daic daaih njoux yietc buonc liuz, maaih yietc buonc meih ganh oix zuqc zoux. Dongh naaic nyungc fin-saeng se gorngv ninh hnangv naaic gorngv nor, naaic dauh naaic yaac benx jaav fin-saeng. Taux setv mueiz nyei hnoi Yesu Giduc dingc ninh nyei zuiz hniev dingc aqv. Mv zeiz gorngv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx duqv yietc buonc liuz, maaih yietc buonc naaic meih ganh oix zuqc zoux naaic. Mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo hiuv duqv mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh nyei en naaic hlo haic, ninh za'gengh njoux duqv meih. Mv baac meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei ziangh maengc naaic meih se haaix nyungc mienh, meih se duqv njoux mienh mv fai, meih se benx mienv nyei buonc mv fai, meih oix zuqc zaah mangc, meih oix zuqc hiuv, meih oix zuqc mangc gaax meih nyei ziangh maengc naaic ziangh daaih puix Ging-Sou nyei waac nyei fai. Tin-Hungh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, maiv oix bun haaix dauh zuqc mingh you ndiev douz-koiv buov jienv maanc gouv maanc doic nyei. Weic naaic ninh cingx daaih bun Yesu Giduc njiec daaih njoux mbuo. Aeqv, ninh njiec daaih heuc mbuo sienx ninh liuz, meih kungx nza'baengx sienx hnangv. Meih longc meih nza'baengx sienx hnangv, sienx liuz meih nyei maengc naaic mv tiuv, meih oix zoux haaix nyungc mingh zoux nzengc liuz meih gorngv duqv njoux nyei naaic. Ga'naaiv gorngv-baeqc nduov zuqc meih ganh mi'aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv heuc jienv yie Ziouv aac Ziouv, maiv zeiz dauh dauh duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv. Ging-Sou yaac gorngv bieqc Tin-Hungh wuov dauh gaengh, bieqc tin-dorngh wuov dauh gaengh naaic hepc nyei jauv yaac aqc duqv yangh. Wuov nyungc meih mangc gaax meih nyei ziangh maengc naaic, meih ginv yangh hepc nyei diuh jauv fai meih ginv daaih mingh hungh hec nyei diuh jauv? Zaah mangc oc. Yie mv dunh yunh. Maaih deix mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, hiuv duqv yie waanc buic nyei ziangh maengc jiex daaih wuov. Ninh mbuo gorngv m'dauh lov naaic haih gorngv gau, gengh se njaaux mienh naaic haih njaaux dingc aqv. Mv baac ninh ganh mv zoux ei. Mbuo hiuv duqv ninh naaic haaix nyungc mienh nyei. Ih zanc naaic ninh zoux haaix nyungc naaic mbuo hiuv nyei. Zien nyei, meih gorngv naaic zien nyei. Mv baac naaic jiex daaih aqv. Hnangv a'jang yie gorngv nor, yie laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv bun yie daic ndaangc yie nyiemc zuiz. Jiex daaih naaic yie dorngc nzengc. Mv gaengh sienx Ziouv yie dorngc nyei sorc ga'nziex gauh faix deix. Yie sienx liuz Ziouv yie dorngc nyei aengx gauh hlo jiex. Yie nyiemc nyei, meih gorngv naaic zeiz nyei, yie nyiemc yie zuiz-mienh. Yie zoux waanc buic naaiv za'gengh waaic dingc aqv. Sienx liuz Ziouv mv baac se aengx zoux waaic jiex nyei sic, laih hlopv jiex nyei sic. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh aengx bun ziangh hoc, aengx bun qangx yie duqv goiv hnyouv ndaangc zinh yie daic. Naaiv norm en naaiv za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh ndo yaac hlang, ndaauv yaac jangv. Se gorngv Tin-Hungh mv maaih norm hnamv nor, yie daic mingh liuz yie zuqc mingh deic nyuoqc. Yie benx zunh doz mienh, gorngv kuv fienx nyei mienh mv baac se gorngv Tin-Hungh mv bun yie maaih qangx goiv hnyouv nor, yie daic liuz yie mingh yiem douz-koiv. Ih hnoi yie mbuox zuangx mienh, Tin-Hungh ninh bun ziangh hoc meih goiv hnyouv, meih haiz liuz naaiv deix waac, meih hnamv zaah mangc longx meih ganh nyei ziangh maengc liuz, dongh haaix norm dorngx mv puix nyei, meih nyungc deix goiv hnyouv, tiuv meih nyei maengc huin da'nqaang daaih zimh gan jienv Ziouv mingh. Ih hnoi yie gorngv taux deix yie nyei ziangh maengc, yie se benx mienh waaic mienh norm maengc naaiv, yie laengz zingh Tin-Hungh aengx bun ziangh hoc yie duqv qangx goiv hnyouv. Muoz-doic aah, meih mbuo nyei ziangh maengc haaix dauh ziangh hnangv yie jiex daaih wuov, tov njungh deix zaah mangc liuz, tiuv meih nyei maengc, tiuv meih nyei hnyouv, gan Ziouv gauh longx jiex. Yie gorngv mbuox muoz-doic, mbuo ganh mv haih zoux mv duqv. Za'gengh zien mbuo ganh mv haih zoux mv duqv. Mbuo buatc haaix nyungc mv horpc zuqc zoux nyei mbuo yaac zoux. Dongh haaix nyungc Ziouv gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux nyei mbuo mv haih zoux. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv maaih qaqv gunv duqv mbuo ganh aqv. Ging-Sou gorngv, Janx-Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, no self control. Mv maaih qaqv gunv duqv mbuo ganh aqv. Se weic zuqc zoux haaix nyungc mbuo mv maaih qaqv? Mbuo maiv gaengh duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo gunv mbuo. Maaih deix mbuo duqv liuz aqv, mv baac mbuo corc mv muangx waac aengx zoux dorngc, aengx mingh gan zuiz. Liuz Singx Lingh mv dorh mbuo, Singx Lingh mv tengx mbuo, liuz mbuo mv maaih qaqv hingh. Hnangv naaic, njungh deix goiv hnyouv, nyiemc faix, tov Ziouv guangc zuiz, liuz Ziouv bun qaqv mbuo cingx daaih haih hingh. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz.